guayna ta thuanc riu da re, asei ni kathumhmei tuang episode swna aniu Ruanglat kathai chamh dat di kho. Tat kamei tuang kaneimei video khou ta vowels khatni consonant tuang lam khou kathailou kan the. Kumna asei ruina hymei tuang lam khou vowels hei kumna hy cho, ramei tei consonant hei kumna hy cho twmei tuang lam tei kumna kathai dat puni the. Reyliangmei khou consonant ha tukum kumhmei bam khou hy cho twmei tei kumna zauc chamhlou puni. Consonant ha latkaeng tuang kahouhmei bam kathuina khou consonant ruhna tachat hei hy e, sinsw e. Kumna mayai khou ni consonant ruh tachat hei latkaeng mayai guay khou ni piu e. Kumna khamhmei khou ni kumna ganvsaekc piu e. Kumna consonant hei kahouhmei khou, reyliangmei khou tabui tabui tuang latkaeng khou piu cho twmei tei meic guayna kumna zauc chamhlou ra kho. Consonant hymei, consonant kahouhmei, kahouhmei khou ha consonant tuang latkaeng ruhna tachat hei kumna kahouhmei tuang latkaeng kathuih khou nai e twmei hei khou hei kumna tiilouna bam the. Kumna meic guayna khat khat swna kumna zauc chamhlou kho. Kumna kahouhmei twmei hei English khou sa tei thu initials twna sa the. Kumna latkam twmei thu example tw tuang e. Kumna consonant P hei latkaeng kahouhmei khou nai bam e twmei hei aniu how the. Kumna red ruina underline swloumei, chinglou bammei guay hei kumna consonant latkaeng kabangbi khou naimei e twmei ta thay khang kumna chinglou bam tuang e. Pu twmei khou ha P hei kabangbi khou nai bam the. Kumna PH hei kumna phu twmei khou ha kumna kabangbi khou hei naina bam the. B hei bai twmei hei kumna B kabangbi khou kumna naina bam the. Kumna M ha mai twmei ha M kabangbi khou kumna naina bam the. Kumna kai twna zauc dat ri thei K hei kabangbi khou nai bam the. Kumna khat tw dat kan tei KH hei kabangbi khou naina bam the. Gin tw dat kan tei G hei kabangbi khou naina bam the. Kumdana NG hei ngam twmei khou ha NG hei kumna latkaeng bangbi khou naina bam dat the. Kumna tan twmei ha T hei latkaeng bangbi khou nai bam the. Thing tw datmei ganv khou TH hei latkaeng bangbi khou naina bam the. Dui tw datmei ganv khou D hei kabangbi khou naina bam the, consonant D hei. Na nap tw datmei ganv khou ha consonant N hei kumna kabangbi khou naina bam the. Chai tw datmei ganv khou consonant CH hei kumna, CH hei kumna chai tuang kabangbi khou ha kumna naina bam the. Kumna si tw datmei ganv khou consonant S ha kumna kabangbi khou nai bam the. Zei tw datmei ganv khou Z hei, consonant Z hei kumna kabangbi khou naina bam the. Ri tw datmei ganv khou consonant R hei kumna kabangbi khou naina bam dat the. Kumna lat tw datmei ganv khou consonant L hei lat tuang kabangbi khou L khou naina bam the. Kumna how twmei ganv khou ha kumna consonant H hei kumna kabangbi khou H hei kumna naina bam the. Mi hei the consonant ruh tachat hei kumna latkaeng bangbi khou ha kumna sinsw e twmei hei mi tuang ruh tachat lungc kara aniu guay howlou the. Kumna mathangc kabang kai dat nimei khou ruina consonant ruhna tachat hei latkaeng mayai khou twmei thu kala ataw thu mi tuang kabangbi khou kumna tat ngam kan the. Mayai kachung khou ha, nchungmei khou ha, nchung khou kachung khou nai bam e twmei tei ni kumna mathangc aniu zauc chamhlou dat di kho. Kaneimei khou ruina nchung samei thu medial na ni thayna the. Consonant guay hei nchung khou nai e twmei tei ni kumna zauc cham dat ra kho. Kumna kapa twmei tuang latkaeng khou ha consonant P hei kumna nchung khou nai bam the. Kaphut twmei tuang latkaeng khou ha consonant PH hei nai bam the. Kumna chabuam twmei tuang latkaeng khou ha consonant B hei kumna khou hei naina bam the. Kamang twmei tuang latkaeng khou ha consonant M ha kumna nchung khou naina bam the. Kumna chakat twmei ni consonant hei how naina bam the. Chakheng twmei hei ni kumna how hei mayai khou ha kumna nchung khou ha KH hei kumna naina bam the. Chagau twmei hei ni consonant G hei mayai liang khou nchung khou kumna naina bam the. Kumna consonant NG hei nina changut twmei tuang khou ha kumna nchung khou kumna G hei naina bam the. Kumna consonant T ha chatu twmei tuang bam khou ni kumna naina bam the. Kumna chathuan twmei tuang lat khou hei consonant TH hei nina kumna nchung khou naina bam the. Kumna tadan twmei tuang latkaeng khou nina consonant D ha kumna nchung khou naina bam the. Chanui twmei tuang ganv khou ni consonant N ha kumna nchung khou naina bam the. Kumna consonant CH hei kina kumna tachat twmei tuang latkaeng khou ha kumna nchung khou naina muai bam the. Kumna consonant S hei nina kumna tasian twmei tuang latkaeng khou ha kumna nchung khou naina bam the. Consonant Z hei ni mazat twmei tuang latkaeng khou ha nchung khou naina bam the. Consonant R hei ni sarai twmei tuang lat bam khou ha kumna R mayai khou ha kumna nchung khou hei naina bam the. Kumna consonant L hei ni mala twmei tuang latkaeng khou ha kumna nchung khou naina bam the. Kumna consonant H hei ni Kumna nchung khou ha kahaw twmei tuang latkaeng khou nchung khou ha naina bam the. Kumna consonant 18 hei kumna aniu tuang latkaeng kaguayna khou ha kumna nchung, nchung, nchung khou kumna naina bam the twmei aniu guay mak gayna kumna phu pat the khatni how chamlou the. Kumna khamhliangmei khou mi tuang consonant ha nchung khou naimei guay hei kabangbi khou, kahawmei khou ramhmei thei, latkaeng kahawmei khou ramhmei thei latkaeng nchung khou nai the, consonant hei piu the twmei aniu kumna zauc chamlou the. Kumna kathumhmei khou ruina aniu kumna mathangc khat hei tabui tabui tuang bam khou hei consonant hei latkaeng luaimei khou ha tabui tabui bam khou sinsw cho, sinsw mak cho twmei ta ni kumna zauc cham dat di kho. Consonant luaimei final, kumna kathumhmei khou ha luaimei final ha tabui tabui bam khou sinsw bo ramhmei thei final consonant tuang latkaeng guay khou consonant hei tabui tabui latkaeng khou luaimei bam khou latkaeng azuh khou sinsw cho twmei tei kumna zauc kho. Hei ha latkamv hei kumna tiilouna bam the. Kumna consonant ha baihbaihmei kapi ru thu kala, kahawmei ramhmei thei nchung khou naimei tu kumna kanmei thu 18mei hei nai dut dut mak khe tiki thu. Kumna latkaeng hei charuk khou kumna piu nuhna bam e. Ana nap twmei tuang latkaeng khou hei P hei kumna luaimei khou sinsw bam the. Kumna pam twmei tuang latkaeng khou hei M hei kumna luaimei khou sinswna bam the. Bak twmei tuang latkaeng khou hei K hei luaimei khou sinswna bam the. Nang twmei tuang latkaeng ha kumna khamhliangmei khou kumna NG hei piuna bam the. Mat twmei tuang latkaeng khou hei consonant hei luaimei khou T hei kumna sinswna bam the. Kumna ganv twmei tuang latkaeng khou ha N ha consonant luaimei khou kumna sinsw bam the. Baihmei kala kapi ru thang, mei, nchung khou ramh mak ge sai tei consonant kahawmei khou piumei tuang consonant 18 tei thu luaimei khou hei piu dut dut khang mak khe. Kumna mi tuang charuk P, M, K, NG, T, N mi tuang charuk hei kumna piu the. Kumna aniu ruina thaylou nimei khat rui tabui cho sai tei, Z, V, D, L mi padeih hei consonant tuang, mi tuang consonant tuang latkaeng padeih hei mi tuang Z, V, D, L mi padeih hei latkaeng, mi tuang guay hei latkaeng luaimei khou hy mak ge twmei aniu rui kumna thaylou khang the. Z, V, D, L ruina latkaeng hymei ganv khou mi tuang consonant ruina latkaeng tuang stop khou, latkaeng tuang luailoumei khou kaniw ha hy zat mak ge twmei hei mak guayna rui kumna thaylou khang the. Kumna mi hei consonant tuang lang the. Consonant hei tabui tuang, tabui tuang bam khou, tabui tuang bam khou kahawmei khou nai e twmei aniu thay the. Nchung khou nai e twmei ni thay the. Luaimei khou hei kumna nai bam sin thu, gayna piu mak khe twmei hei kumna thaylou the. Kumna Z, V, D, L ruina latkaeng luaimei tuang consonant, mi tuang Z, V, D, L rui latkaeng luaimei khou stop swna hy mak ge twmei. Na taw ruina vowels hymei twmei tuang lam khou kumna zauc dat kho. Vowels hei kahu nungc khou ta ni kumna salou kan the. Kumna samlapna kumna dui dutna kumna salou dat ni the. A plus I twmei hei kariu e thei, ei twmei tuang khwan hei pat re kumna EI, ei twna hy puni the. Kumna A plus U twmei khwan hei, au twna kumna khwan pat re. Au twmei tuang khwan patmei hei hy datmei ganv khou ni OU, ou twna hy puni the. AA plus I hei karu datmei ganv khou hei ai twmei tuang khwan hei pat puni. Kumna mi tuang khwan pat dat nga lana hy datmei ganv khou ni AI twna kumna hy puni the. Kumna AA plus U twmei hei kakhwan hei au twmei tuang khwan hei pat dat muay the. Kumna hy datmei ganv khou ni au, AU twmei hei kumna hy puni the. I plus AA hei ia twna kumna sa puni, mi tuang khwan hei pat puni, mi tuang khwan hei patna hy datmei ganv khou ni IA, ia twna kumna hy dat puni. U plus AA twmei rui nina ua twmei tuang khwan hei pat puni, mi ua twmei tuang khwan hei pat re, mi tuang ua twna khwan hei hy datmei ganv khou ni UA, ua twna kumna hy dat puni. Mi hei the aniu ruina vowel hy nimei tuang luan khou ha, vowels hy nimei tuang guan khou ha kumna aniu ruina mi tuang guan khou ha kakhwan A plus I kariu e tei ei twna khwan patmei kumna hy datmei ganv khou ni ei twna, ei, au, ai, ou, ia, ua twmei tuang khwan khou kumna aniu hy khang the. Asei khang thu mi dak rui luailou kan ni the, guang datmei tuang video khou thu aniu Ruangmei tuang bu ruh kanei zanc khatni kanit dak chanei zanc tei kumna magayna khang thay chamlou dat puni the. Kumna mi tuang channel ha charai rui taanc pat tuang ramh mak ge, aniu tuang Ruangmei tuang tradition, culture khatni lifestyle kaguayna ha akumhmei tuang thiak khou sw cho twmei tuang history tei kathayna aniu phuna taanc patloumei tuang e. Charai rui taanmei tuang ramh mak nga maansei kanei kanthumh ruina kariuna taancloumei tuang e. Kumna maguayna ta subscribe swlou o, share swlou o khatni like swlou o twmei tuang lat bam hei maguayna khou kumna kaluai dana kadiloumei tuang the. Mi tuang channel khou guang dat nimei tuang ganv khou ni aniu Ruangmei tuang scholar, Ruangmei tuang literature kaniw tuang opinion hei ni laa lana sharing swna heikumna taanc pat khang twna ni karamna bam e. Mi khang tini meic guayna rui gay nuh khang mathang mathang hei gayna kasiamh pat dat nuh khang nangniw tuang feedbacks khatni comment tei kumna tiilou pu o twna maguayna khou kadiloumei tuang the. Thuanc ku the.